Hīkaka ana te ngākau, kei konei ngā kaiako o te motu, o ngā kura ā-iwi o te motu, 37 ngā kura i tēnei wā, arā ētahi kāre i whai wā te haramai, engari kei konei te nuinga. Me te hīkaka o te ngākau, te mea kei konei ngā kaiako, ko te aronga o ngā kura ā-iwi, ko te tautoko me te manaaki i ngā kaiwhakaako i roto i ngā kura puta noa i te motu. Ki te tika te manaaki me te tautoko i ngā kaiako, Ka tika ngā mahi, ka kounga ngā mahi whakaako, eke ai ngā uri o te motu, ngā tamariki o te motu, ngā rangatahi o te motu kei ō mātou kura, ā, ki te tihi o angitū. Nō reira, koinā tā mātou mahi, he whakapau kaha, e pai ai te manaaki, te tautoko me te hāpai i ngā kaiako, ngā kaimahi, ngā kaiāwhina me ngā tumuaki o te motu. Kua roa nei mātou e whakaaro ana mō tēnei huarahi hei takahitanga mā mātou. Nō reira i tērā tau, i wānangahia te kaupapa e mātou ko ngā aporei me ngā pou o te kura, kia mōhio ai pēhea tēnei kaupapa whai wāhi atu ai ki te oranga o te kura. Ka mutu i tēnei tau, te tau tuatahi, mō mātou hei takahitanga, nō reira, ahakoa kātahi anō mātou ka tīmata, he nui kē ngā hua kua puta. Āe. He hui tino pai rawa atu, ka tae mai ngā mātanga mō ia kaupapa kia pai ake te whakaako i wā tātou tamariki mokopuna, he mātanga e ruku hohonu ana ki ngā kaupapa, ngā kaupeka katoa o ia wāhanga whakaako. Koira te mea pai ki a au hei noho tahi ki a mātou, kia wānanga hoki ki wā tātou hoa mahi, um, yeah, hei oranga pai mā wā tātou tamariki. He mīharo, tino pai ngā mahi o tēnei hui. Um, yeah, kua kī te kūmete um, ki ngā, ngā hua nui kua horaina e te miringa, e ngā kaiako. Ai, tino pai. He mīharo te tūtaki i ngā kaiako nō kura kē atu. He pai hoki ngā wānanga, pai ki au ki te haere ki ngā wānanga ki te āta timotimo i ngā kai ka horahia e ngā tohunga, pērā ki te whakarauora reo, te tiaki anō anō i tō, i tō oranga i a koe e mahi ana i tēnei ao puku mahi, me, me te kai anō hoki, tino nui ngā wā kai. I haramai au ki te whāriki o wētahi o waku wheako i roto i te ao o te whakarauora reo, ētahi o ōku kitenga, otirā ētahi o ana āhuatanga kua pā nei ki a au i roto i ngā piki me ngā heke o te mahi i waenganui i te ao o te whakarauora reo. Reira, ko te kounga o te whakaako, ko te kounga o te whakahaere tētahi wāhanga nui o tēnei kaupapa. Te taha tuarua, ko te oranga o ngā kaiako me te oranga o ngā kaiwhakahaere kura. Nā reira, kua tono ki ētahi kia haramai ki konei, he mātanga. Ko ngā kaupapa, he kaupapa hei tautoko i ngā kaiako kia pai ai tā rātou tiaki i a rātou anō. Ka eke panuku ngā kaiako, ā, ko te whāinga ia, ka eke panuku ngā uri i roto i ngā kura, ā, puta noa i te motu.